Good afternoon, brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you, St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you, St. Jude.
Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Diini nasabotan asin nautob an si imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawigan tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa liwat, Diyos marihay na banggi po sa indo mga tugang, ngunyan, Huwebes, ika-11 semana, kan ordinaryong panahon. Asin isabay niya to ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving by the following: Nerissa Lim, Hesmundo family, Immaculate Dolls Berinya, Christopher Crisol and family, Tess Palses, Nika Mapa. A special intention for continuous healing of May Joan Hesmundo and Milagros Hesmundo by Hesmundo family, and special intention for fast recovery of Samantha Megan Sales by Anonymous. For the eternal repose of the following souls: for the death anniversary of Romeo, offered by Romeline; for the soul of Zara Wina, offered by Escano family; 40 days of Noime, offered by Ala family; for the souls of Bonifacia and Angel, offered by Francisco family; and for the soul of Elias, offered by Manli family. Matindog na po kita gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Kaguranan, panggalwang sa imuan, karibon ngunyan, umawon ang
asin sa maon, ang Diyos namang langit nun. Umawon awitan ang kagurangnan, gabos na banwan. Kirukyaw sa bilog na kinaman, ang Diyos na kaglalan, ang Diyos na kaglalan. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristo, kagurang nanta, ang pagkamuod kan Diyos, asin ang pagkisumarol kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Diyos marhay na banggi po sa indogabos, mga tugang. Diyos marahay na banggiman po, Father. Nagkatiri po naman kitang ngunyan sa pagdulod kining Eucharistia, tanganing sarabay na kitang magpasalamat asin mag-umaw sa mahal na Diyos, huli kan dayaday niyang pagkamot, pangataman asin pagdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan niyato ang kaligtasan. Kaya'y pamibi niyatong gayo, kita kabos na uyaon digdi sa banal na misa, ang sa tuyang mga familia, siring manan sa tuyang parokya, bendisyonan kita nin marahay na pagkabuhay, makamtan niyato ang kaginawaan, ilikay kita sa anuman na katibaadan asin kailangan, makamtan niyato ang kaligtasan sa tabang ni San Judas Tadeos. Siring mani pamibi niyato na mauntok man lugod, anuman na iriwal kan Israel asin kan Iran, makamtan an katiwasayan. Siring mani pamibi niyatong gayon an mga nagihelang na mapasainda malugod an kaumayan, asin man an saindang pagkamit nin kaligtasan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang ngunya nagiromdomon asin pagsolsolan an sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nagkuy pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan, maheraka, kaguranan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kaguranan, maheraka, kaguranan, maheraka. Mamibi kita. O Diyos na huli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imon ngaran, huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon niyato an enot na babasahon. Ginono sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Lugod matios nindo ang kadikit kong karungawan. Teos saman ako nindo.
Nag-iimon ako sa Indo, pag-imon na sa Diyos. Kamu garo-daragang birhen na ipinanuga kong ipakasal sa sarong lalaking na iyo si Kristo. Alagad siring na si Eva dinaya kan halas, huli sa pagkatuso kaini, ako may pagkatakot na an sa indong isip, dayaon man asin sumuhay sa pagkadayupot ki Kristo. Huli ta maugmang tinutugutan nindo an si Isay man na minadatong na naghuhulit nin ibang Jesus. Bako idtong ihinulit mi sa indo, pinapaako nin ibang espiritu, bako idtong inako na nindo, minapatubod nin ibang helyo, bako itong tinubod nindo. Alagad masasabi ko sa indo na dai ako mapadaog sa mga espesyal asin matibay na mga apostoles na iyan. Maluya man ako sa tataramon, alagad bako sa mga naaaraman. Ini sa mong pinatunayan kan kami nagtaram sa atubang nindo, gabos dapit sa anuman na bagay. Nasala daw ako, kan ako magpakumbaba, tanganing palangkawon kamo. Huli ta daing bayad na ipinagrokyaw ko ang ebanghelyo nin Diyos sa Indo. Masasabi na ang ibang mga simbahan sa kuyang hinabonan, kanhagadan ko nin tabang, tanganing sanang mapaglingkudan kamo. Kan ako yaon si Indo asin ako kinapos, day ako nagtaong kagabatan sa kiisay man, an sa kuyang kaipohan, hinipnoan kan mga tugang na hale sa Macedonia. Sa gabos kaini, linikayan ko asin lilikayan ko na makataong kagabatan sa Indo. Sa ngaran ni Kristo na ang katotoahan, uya sako. Day ako mauntok pagtaram kaini sa bilog na rona nin Akaya. Ta daw, tadai ko kamo namumutan. Aram ning Diyos na namumutan ko kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. Bilog kong puso, papasalamatan ko an kagurangnan sa katiriponan nin mga banal. Dakula ang mga gibo nin kagurangnan, paghurup-hurupan kan gabos na namumuot kaiyan. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. Mamuraway asin magayon an sa iyang mga gibo, an sa iyang katanosan magdadanay sagkod paman, girumdumon niya to an sa iyang mga ngangalasan, an kagurangnan mabuot asin maheherakon ng God. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. An gabos niyang gibo, asin katotoohan, asin katanosan, an sa iya mga katugonan, tunay na masasarigan, magdadanay sa panahon na daing katapusan, ginibo sa katotoohan, asin katanosan. An sa imong mga gibo kagurangnan, katotoohan asin katanosan. Pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, sabihin mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, kun kamo magpamibi, day kamo magmatinaramon, arog kan mga pagano, na naguhona na hihimateon kun magagamit nin dakol na tataramon, day mag-arog sa inda. Bago kamo maghagad, aram na nin kan sa indong ama, an kaipuhan nindo, magpangadyi kamo siring kayni. Ama niyamo, yaon sa langit, sambahon an ngaran mo, mapasamuya an kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit.
Ansa mong kakanon sa aral daw, itao mo sa muya ngunyan. Patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkakasala sa muya. Hari kami pabayai na madaog nin sugot, alagad agawon mo kami sa maraot. Kung ipatawad nindo ang mga tao na sa indang mga kasalan, papatawadon man kamo kan sa indong Ama sa langit. Alagad kun sinda day nindo patawaron, day man kamo papatawaron kan sa indong Ama. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunyan, nasa ika-11 simana po kita sa ordinaryong panahon, sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. Siringman mga tugang ngunyan na aldaw na Huwebes, kita yaon agad, ang sa tuyang pusog na pagdevosyon ki San Judas Tadeo, na iyon sa tuyang patron, digdi sa tuyang parokya. Huli kayan, mga tugang, pirmi kita nanggad na yaon si San Judas Tadeo ang pag-antabay kan sa tuyang buhay, kan sa iyang mga pamibi as in intersesyon na kita makaabot nanggad duman sa Diyos na nakaibahan niya sagkod paman sa kahadean ni Jesus. Kaya mga tugang magayon nagayon nanggad ang sa tuyang pagdevosyon, dayade kita na yaon sa tuyang pagdulok, enot sa gabos kay Jesucristong kagurangnan, na iyong nagtataonin buhay na daing kasagkoran, yaon sa iya ang kahadean ng Diyos. Mga tugang ngunyanal daw, kita ang sa tuyang mga pagbasa, lalong-lalo na ang Ebanghelyo, nagtutuguro manunungod kung paano kita mabuhay digdi sa daga. Kung kasuod mga tugang, yaon ang God, ang pagtukdo sa tuya kan Ebanghelyo, manunugod kan tulong, disiplina sa talubo kan sa tuyang pagtubod, na iyuan enot ang pagibong herak, ani kadawaan pagpamibi, asin manan pag-fasting, pag-ayuno. Ang tulong ini mga tugang dayaday na magtutukdo sa satuya, manunugod kun ang buhay nin pagtubod, patatalubuon kita, dayaday na yaon manan sa tuyang pagsunod, kun ano ang katukduan, plano kan sa tuyang kagurangnan, tanganing makantan niyato ng God, ang panugang kaligtasan. Ngunyan mga tugang na Huwebes, tinutugduan kita, saro lamang duman sa tulong ito, iyuan manunugod sa pagpamibi. Ang pagpamibi, mga tugang, yaon dayaday na yuni ang satuya nanggad nagamit sa pakipagtalastasan, sa satuyang pakipag-conversation, sa satuyang pakiolay sa mahal na Diyos. Maayo niniba kitang gagamito na iba, ang pagpamibi. Makikiolay kita sa kagurangnan, sa paaginin pagpamibi. Huli kayan, mga tugang, gayod, ang pagpamibi, day kita tinutukduan na maging monologic. That will be always a dialogic. Kung ang satuyang mahal na Diyos nagtutukdo, nagtataram sa satuya, kita na tinataraman maghimati. Bako kita sana ang magpaparataram. Kung baga kung kita ang nagtataram, nagpapamibi, hinahagad niya to kung ano ang maut niya tong makanta na biyaya, ang Diyos naghihimati sa satuya. Kaya mga tugang, iyuni ang satuyang personal na relational conversation with God, ang pagpamibi. Bako nin ano paman, gagamiton ang pagpamibi sa ano pang bagay na kung minsan mga tugang sasabiyon igwanin prayer rally, pero iba ang rally. Iba, bako mga tugang manunugod sa pakipag-olay sa mahal na Diyos. At prayer rally, dayaday kita, tunay na nagkakasararo, na nag-anbilog na simbleya, nagpapamibi, nakikipagkomunikasyon, nakikiolay sa mahal na Diyos. Bako, ang pang-personal na yaon sa tuyang pinagkakagusto sana. Kaya yan, mga tugang, danay na tungkusan niya to. It is a personal, relational conversation with God. Ang pangduwa, mga tugang, danay naman nasa tuyan ang nasasabuton, digdi sa Ebanghelyo, si Jesus nagpatanid, day pag-arogon ang ginigibo kan mga pagano,
mga matinaramon, dakulo ng mga sinasambit, dakulo ng mga pinagtataram, nan paghuna kapag dakulon sa indang sasambiton, dakulon ng tataramon, sinda mga tugang hinihimati nin mahal na Diyos. Ang pangduwa mga tugang na itinutugdo sa tuya ni Jesucristong kagurangnan ta, there must be a simplicity and sincerity sa satuyang pagpamibi. Simple mga tugang, dikit sana ang satuyang sasambiton. Kung ano ang nasa puso niya to, iyon sa tuyang sambiton. Hulita, bago pa kita mataram, bago pa kita mabutas kan sa tuyang pamibi, bago pa kita makikiolay sa mahal na Diyos, aram niya kung ano ang sa tuyang mga pangangaipo, aram niya kung ano ang sa tuyang hahagadon, kung kaya mga tugang, magayon na gayo, kita bilang sarong tao, aki kan Diyos na nakikiolay kita sa kagurangnan, dayaday na yaon ang pagiging simple. Araw baga mga tugang, kansaro na parakasala, kansya namimibi, kanyaon duman siya sa may pintuan kan templo, tinutumbok niya ang sa iyang daghan, asinan sinambit sa kagurangnan, patawada ako sarong parakasala. Mga tugang, that is a very simple prayer. Maot na yaon ang God, patawadon ang sa iyang mga kasalan, huli siya bilang tao, marupok, may kakundian, may limitations and shortcomings. The simplicity, within ourselves, there is a sincerity. Kung ano ang satuyan ng God, na yaon hinahagad, as in ipinakikiolay sa mahal na Diyos. Kaya yan mga tugang, day kita ng God, masambit sa kagurangnan. Kung ano-ano pa, kung ano ang mga flowery words, kung ano-ano pang mga maot na sasambiton, kundi mga tugang, garuman sa nini, direct to the point, maging simple, halipot na gayo, tanganing kung an satuyang kagurangnan, magtataram sa satuya, hihimateon yato siya. Kaya baga mga tugang, igwa nin contemplation, yaon ang tunay ng God, na pagiging dayaday na naghihimate sa mahal na Diyos, tanganing manudan, masabutan niya to, kung ano ang sinutukdo niya, asin ang katagunan, tanganing makamtan niya to ang kaligtasan. Ang pangtulugayod, mga tugang, magayon na mahiling naman niya to, sa satuyang pagkabuhay sa pagpamibi, arog kay Jesucristong kagurangnan, nagtutukdo sa satuya, na yaon igwa, nin kababaang loob, igwanin pagpakumbaba. Bako lamang mga tugang, yaon dadarahon kung ano ang kahagadan, alagad igwa pangayan nin mga kakabit na mga kondisyones, kundi mga tugang, sa humility, sa kapakumbabaan, na yaonan sa tuyan ang God na pakiolay sa mahal na Diyos, ipinapaubaya niya to sa kagurangnan, gibuhon niya, itaon niya sa satuya, ano man nakmaot niya to ng God na makantan, lalong-lalo na, ang sa iyang maot na grasyang itao sa satuya. Huli kayan, mga tugang, magkikitang mapakumbaba, maging dayaday na yaon siring sa saro, na naghihimate, kan paratukdo, tanganing kita, makanood, asin magsunod, kan sa iyang plano, asin kagustuhan. Kaya mga tugang, huli kayo ni, kita minadigdi, may kapakumbabaan, bako, arugan akon mamisa, kang mga nakaaging bulan, padigdi ako, huli kayo ni, igwan, ninsarong lalaki, na yaon ang huli tanadangog, pasirin niya ako duman sa St. Jude, kang nagtao kaya ako kay pamamasahe, sabi kan lalaki, na kunya na ito, garo nga ini, mahanap kayo ngayon agumon duman. Daiman niya ako mahanap nin agumon duman. Mahamisan niya ako, awnam, tagarunang sumuksok siya, duman sa irarum kantukawan, huli ta nasupog siya, tahang pagsabuot, pag nagpadigdi sa St. Jude, naghahanap nin agumon. Iyo, si Saidig din, naghahanap nin agumon. Kung baga mga tugang, enot sa gabos,
Sa satuyang kapakumbabaan, minapadigdi kita, tanganing magpatabang kisan Judas Tadeo, na enot darahon kita, pasiring kay Yesu Kristo. Iyon ang pagiging mapakumbaba, tanganing kunanoan sa iyan maot na ihiras sa satuyang aakuon, asin ini magagamit niya to, sa satuyang paglakbay, pasiring sa kahadian nin satuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, kita bilang mga devotos, asin devotas ni San Judas Tadeo, pirming papahilingan kita ni San Judas Tadeo, kan sa iyang medalyon na nakakaptan, na iyo ang pandok ni Yesu Kristo, na maut kitang darahon ni San Judas Tadeo, kay Jesus na kagurangnan, kapakumbabaan, sinseridad, asin simplicity, tinutugdo sa satuya. Tanganing sa pagiging simple, one-mindedness, single-heartedness, danay kita na yaunanggad, nagsusunod, kunano ang plano kan satuyang kagurangnan. Kun kaya, mga tugang, danay nato himateon ang satuyang mahal na Diyos. Siyadyaon, day makakalingaw sa satuya. Day kita kukunduinaon, day kita tatalikdan, day kita pababayaan. Huli kan satuya nanggad na pagsunod kan sa iyang kabutan. Pirmi kitang gigiyahan, kita bibiyayaan, kita mga tugang iibanhan hanggang na makamtan nato ang panugang kaligtasan. Kaya magpamibi, tanganing day madaog nin sugot. Magpamibi, tanganing hirasan kita nin biyaya. Magpamibi, tanganing kita yaon ang pakisumaro sa satuyang Diyos na mamumuton. Mamibi ka mo, mga tugang, tanganinan sa tuyang atang maako malugod kan Diyos na makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo, kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, pakiakuaan sa muyang dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi, huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sumong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, ang mismong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda, kan sa imong kabanalan digdi sa daga. Asin magtaunin mga langit no nakatukduan sa gabos na katawuhan. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbonin mga angeles isin santo sa kalangitan, dusay sa imo anisip kami nagsasanong sa pagkrukyaw kan sa imong kamurawayan.
din mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kaguranan. Usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan, usanna, usanna sa kaitasan. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asin dugo, kan samong kagurangnan si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa mga disipulos naan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tenian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya man kan kalis, giraray nagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos naan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tenian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin daray na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapangayag, sagod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Leon, si Joel ng samuyang obispo, ang gabos sa mga padi, siriman kan banwaan na tinipon mo niya na banggi na yaon sa imong atubang. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos sa mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na siyang mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tu pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoram, mag-omawasin magpamurawe sa imo siringman, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaibaniya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Katugduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinutuod kan Diyos no nagkaugalian, kaya nangangas kitang mag-arawit. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatog ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa ruwaw daw, itao mo sa moyang union, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasalan sa muya, asin hare kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin manligdas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi yan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburonyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan in kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Cordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, karaki kami. Cordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinlaban. Tawi kami nin katulinongan. Uya si Yesu Kristo ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin kordero. Kagurangnan baka kung malinigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram kasana asina sa kong kalag maumayan. At amanon malugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Please all kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Please be seated. Mamibi kita. O Diyos na Ama, sa saibong Espiritu namimibi kami lugod, na ang sakramento na samuyang inako ngunyan, darahon kami sa saimong erokan, kung sain ang saimong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway, huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa magkapirang announcements. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nag-abot po sa 19,285 centavos. Ang nambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 1,872 pesos. Ang second collection nag-abot po sa 5,539 pesos as in 75 centavos. Sa mga maut po magbakal ng souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items na ini sa opisina. Sa Domingo, Hunyo 22, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan as in tada Sunday, kung sain i-offer ta po ang sa tuyang tada canister sa offertory. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, sarong 9,300, sarong 5,000 pesos, sarong 1,000 pesos, duwang 500 pesos, duwang 300 pesos, Miguel Family 2,000 pesos, HG and Ian Peña 1,000 pesos, Rosalie Arcega 500 pesos. Diyos mabalos po. Mga tugang, sangaran kan sa tuyang kura paroko na si Father Neil Aranas, asin man kan sa iyong mga kaibanan na padi na si Father Jem Penetrante, asin si Father Kevin Fonasier. Sa kuya naman ay pinapabot sa Indugabos ang taos-pusong pasasalamat. Uli kan sa indong danay na pagkisumaro asin paganduyog kan sa tuyang banal na misa, digdi sa parokya ni San Judas Tadeo kan Legazpi. Asin man kan sa indunanggad na tabang, asin suporta kan sa tuyang simbahan, asin parokya. Mga tugang sa Indugabos, salamat sa Indog asin balsan kamo nin kagurangnan. Labi pa sa maawot niya to na makamta. Salamat. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios sa makakamahan. Kanama asin kanaki pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, tapos na naman po ang sa tuyang misa. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamod kay Kristo. Salamat sa Diyos.